Dilekane bohle ba di sebeletsang kapa bohle ba tswalletsweng ka hara dilekane ba sokang ba tswa ka hara dilekane kapa hona ho itlhotlhora ho se sebeletse dilekane, tsebang hore dilekane di sebetsa ka meya ya rona. Dilekane di re tlisetsa ditoro, dilekane di re tlisetsa di-spiritual wives, di re tlisetsa di-spiritual husbands, ke dilekane tseo. Di re tlisetsa sitwa hlohana, ke dilekane tseo. Batho bohle ba sa ntseng ba hlaselwa ke sitwa hlohana ba tsebe hore ke batho ba ileng ba initiate-wa, ke batho ba ileng ba kenywa ka hara dilekane, ba tswalletswe ka hara dilekane. Motho ye mong le mong ya hlaselwang ke sitwa hlohana a tsebe hore ke moya o mo monitorang. Sitwa hlohana ke monitoring spirit. Sitwa hlohana ke spiritual husband. Sitwa hlohana ke spiritual wife. Sitwa hlohana ke sona se susumelletsang batho hore ba masturbate. Sitwa hlohana ke sona se tlisang lefifi bophelong ba hao. Ke dikarolo tsa dilekane tseo. Jwale ha o tswa ka hara selekane, o tla bona ka hore o ska hlaselwa ke sitwa hlohana. Haeba o le motho a rapelang ka thata. Ke nnete ba bang ntse ba sena tsona dikarolo tsa disitwa hlohana. Ke bua fela ka batho ba hlaselwang ke sitwa hlohana. Hore tswa ka hara selekane, ke hona o tlo bona pholoho ya hao, sitwa hlohana se tla o hatoha. E ka ba kereke ya sephiri, ba na le sona sitwa hlohana, ba tseba ho hlasela bana ba ntate Modimo ka sitwa hlohana. E ka ba dingaka di a tseba ho hlasela bana ba ntate Modimo ka sitwa hlohana. E ka ba baloi ba tseba ho hlasela bana ba ntate Modimo ka sitwa hlohana. Mme dikarolo tseo ke dikarolo tse re lokelang hore re tiye thapelong. Thapelo ha se fela ho rapela ka nako nngwe ka molomo. Thapelo le ka difela wa di hlola dikarolo tsa mofuta o jwalo. Le mong motho ha la ka bina, a rorisa Modimo ka ho bina, ke dikarolo tse lwantshang meya tseno le tsona. Haeba o ikutlwa hore ka nnete thapelo ke ntho eo o hlolang, dula hodima difela tse rorisang Modimo nako ena kaofela, o tla hlola meleko. Empa o tsebe, hobane ho na le difela tsa matemona, tse matemona le tsona iketseditseng difela tsa bona. Jwale dikarolo tseo, ho so hlokahala hore bana ba ntate Modimo ba phaphame. Re thetsitswe ka nako e telele ha re tla dikarolong tsena tsa tumelo. Boholo ba batho re dumetse mo re sa tlamehang ho dumela teng, mme re lebelletse maphelo a rona a fetohe, re lebelletse ho fumana dikatleho maphelong a rona, empa ke dintho tse sa kang tsa ba teng ho tloha ho baholo ba rona le batswadi ba rona. Rona ne re boetse re le bomang. Ke fela ha re ke ra tswa ka hara dilekane.
jwale dilekane tsa dinoa tse re a ba bona bohle ba keneng ka hara dilekane. Ke nnete di a ba sebeletsa, ba ba le yona tjhelete, dinoa tseo tsa bona di a ba sebeletsa. Fela ha hona motho a tlo phelelang ruri bana ba ntate Modimo hodima lefatshe lena la ba utlwang. Ha rena bona batho ba tlo phelang motjhaotjhele hodima lefatshe lena la ba utlwang. So bana ba ntate Modimo, ska bang le dikamano le batho ba sebeletsang dilekane. Dilekane kaofela ha tsona di na le dinoa ka hare. Batho ba dilekane ba shwa le mahloko a bona jwalo ka dinoa tsena. Bophelo be ba bo batlang, ba re bona ba batla bophelo bo monate. Jwale ke dikarolo tseno tse re lokelang hore tse ding tsa tsona re di bone. Botle ba ba sebeletsang dilekane, botle ba ba tsaletsweng dilekane, botle ba sokang ba tswa dilekane, botle ba sebeletsang dilekane ka thabo, sebang tabaki ena, sebang hori dilekane di sebasaka, meya ya lona keneti di sebetsaka lona. Swayaka hara dilekane, lohela dilekeni tokole, otla bona tokolo hoya hao, orapeleka metla, obine di fila, obokentate Modimo, Rorisa motlodi wa hao kana kotsohle. Dilekane di sebetsa jwang, dilekane di retlisetsa ditoro, directly sets our spiritual wives, directly sets our spiritual husbands, directly sets us sesita tlowana, otaitu sakaleto bosiu, kidi karolo ta dilekane teu, dilekane di tlisa le fifi bopilo. Swayaka hara dilekane, lohela dilekani tokole, otabona tukolo hoya hao, orapeleka metla, obine di fila, obokentate Modimo,
motlodi wa hao kana kotsohle. Motlodi wa hao na kotsohle. Kereke ya sepiri baloi dingaka batla sela bana bantate modimo baba tlasela kase sita tlohwana Swayang dilekanen kele utwe bana ba modi